TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ, matukũ 19 mweinĩ wa katano, mwakanĩ wa 2023. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tiũmanyĩthye ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na magavana atatũ ma Ũkamba kwathana kũsukuma silikalĩ nene kũminũkĩlya mĩlati ya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nzama ya magavana kũmyenda silikalĩ ĩnengane ilovia ila mataĩte sya kaũnti mbee wa mbanjeti nzaũ kũsomwa. Amemba ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo maileana na DCC wa Matũngũlũ. Na David Murathe na Jeremiah Kioni kũkuthũa kuma kyamanĩ kya Jubilee kĩla kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ngusanĩsyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana magavana atatũ ma Ũkamba ũmũnthĩ nĩmeethĩwa na kĩkalo kĩ mwanya ovisinĩ wa gavana wa Kitui kũneenanĩsya maendeeo ma ĩlembeta ya Ũkamba ungu wa ngwatanĩo ya SEKEB kana South Eastern Kenya Economic Bloc. Magavana aa nĩmaweta kana nĩmeũsukumĩĩa silikalĩ nene kũminũkĩlya mĩlati ĩla ĩkwatanĩtye ĩlembeta ya Ũkamba, mevo malelũ na masilanga, nĩ kana kũnengwa ũthũkũmi wa mbee nĩ silikalĩ nene kũvingũa ũkwati wa ĩlembeta ya Ũkamba. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Magavana atatũ ma ĩlembeta Ũkamba matongoew'e nĩ gavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, mũnyanyae wa Masakũ Wavinya Ndeti, vamwe na Mutula Kilonzo Junior wa Makueni, nĩmethĩwa na syĩkalo syĩ mwanya ovisinĩ wa gavana wa kaũntĩ ya Kitui kũneenanĩsya mavata ala makwatanĩtye ĩlembeta ya Ũkamba na kũlũlũmĩlya ngwatanĩo ya ĩlembeta ya Ũkamba ya SEKEB, ngwatanĩo ĩla kĩeleelo kyayo nĩ kũtwaĩsya maendeeo ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Syĩkalo ii nĩ ila syatwawa ovisinĩ wa gavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya SEKEB, nĩmamyenda silikalĩ nene kũminũkĩlya mĩlati mĩnene ĩla ĩkwatanĩtye ĩlembeta ya Ũkamba, mevo malelũ na masilanga. Ĩngĩ magavana aa nĩmaweta kũthũkũma kwa vamwe kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Ũkamba nĩyakwata maendeeo na kũkĩlya ũkwati wa kĩla kaũntĩ. Aineena ĩtina wa syĩkalo ii, gavana wa Masakũ Wavinya Ndeti nĩwaweta kana nĩmeekĩa mũtalatala wa kũĩkĩĩthya nĩmakwatĩanĩa nthĩnĩ wa ũiiti wa maũwau kĩvathũkany'o katĩ wa masivitalĩ ma kaũntĩ sya Ũkamba, vala sivitalĩ wa kaũntĩ ya Kitui wendekethw'a kwĩthĩa wĩthĩnĩkĩa maũwau ma nyũmba ya maumo, sivitalĩ sya kaũntĩ ya Masakũ syendekethw'a kwĩthĩa syĩthĩnĩkĩa ũwau wa kanza, na sivitalĩ ya Makueni kũthĩnĩkĩa awau ma kĩlĩko. Ni hiyo. Machakos tuifanye ikuwe cancer center. Wale watu wako na ugonjwa wa saratani wanasaidika Machakos. Nayo Makueni tuifanye ikuwe trauma center. Because shida mingi sana, hata ikiwa trauma center Mombasa Road, tuko na highways, tunataka wa specialize. Kama ni maneno ya mifupa, ya nini, vitu kama hizo, mtu akiwa na shida, anaenda huko, anatibiwa huko. Na hiyo itatusaidia kwa kufungua njia zetu. Kuna mambo mengi sana yale yanapitia katikati ya hizi county. Ndio tunaangalia, na hiyo ndio tunaweza kufungua economy. Tunaweza kufungua economy yetu ya hapa Machakos, Kitui na Makueni. Lazima tuanze kujipanga. Tukijipanga vizuri, tutaweza kuingia ndani ya Kenya vizuri. Maũndũ ma kĩw'ũ, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwakũlya silikalĩ nene kũĩkĩĩthya nĩyaminũkĩlya masilanga ĩvo ya Uma, Thwake na ĩla ya Yatta, kũĩkĩĩthya ene nthĩ melembete Ũkamba nĩmekũnya na maũndũ ma nĩma na kũkitana na nzaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩtũneetisye silanga nene syakwe nĩ silikalĩ ya ĩũlũ, na nĩtwenda ũtũngĩa mũvea nũndũ nĩmanetĩkĩlile kwaka silanga isu nene nĩ kenda andũ maitũ wĩthĩe nĩmatetheka. O na ũu wĩ o vo, nĩngwenda kwasya kana katika South Eastern Economic Bloc, nĩtũkũendeea ũseũvya ũĩmi witũ nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ ũla wĩ Kitui, ũla wĩ Masakũ, na ũla wĩ Makueni nĩmakwata faida nũndũ wa ũĩmi woo. Andũ aingĩ maitũ ala maĩmaa nĩmathĩnaa na makanyamaaw'a mũno, na nĩkyo kĩtumi tũkwenda kwĩkĩa vinya witũ ũĩmĩnĩ nĩ kenda wĩthĩe mwene nthĩ wa Makueni nĩwatetheka. Twasya katika region yitũ, kĩndũ kĩla kĩũthĩny'a mwene nthĩ nĩ kĩw'ũ. Na nĩmũneesĩ ĩla kũnaĩ na nzaa na mũnyao, kĩndũ kĩla kĩnathĩnasya andũ nĩ kĩw'ũ. Nĩtũkũlilye na nĩtwakwĩsĩla statement ĩno, twĩasya silikalĩ ya ĩũlũ ĩmine projects ila sya kĩw'ũ nene, tũyambĩĩa na Thwake. Although nĩ 80% complete na measya nĩtonya ũthela mwaka wa 2024, twenda makalate nĩ kenda kĩw'ũ kyu wĩthĩe nĩkyatũmĩka. Yatta Dam nĩngĩ yaĩlĩte ũthela mĩtũkĩ nĩ kenda wĩthĩe andũ ma Masakũ na Kitui nĩmakwata kĩw'ũ. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwaweta ngwatanĩo ĩĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩisyaa matunda ta kwakwa kwa Konza City, silanga wa Thwake, na malelũ katĩ wa maũndũ angĩ, mĩlatĩ ĩla yĩthĩĩtwe ĩithĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ nene. Yu kũu nĩtũendee na syĩndũ mbingĩ, vai kĩndũ kĩnakwama, na ngavana ila tũnaĩ vo nĩtũũitũngĩa mũvea, o na members ma County Assembly. Twaĩ na mwĩao, vaĩ na act kana legislation ya SEKEB, na syĩndũ mbingĩ ndwaamba kũsyĩka na ndwaamba kũitekeleza ũte na mwĩao. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma ovisinĩ wa ngavana va kauntinĩ ya Kitui, naitwa Onesmus Kyalo. Nzama ya magavana nĩyaweta kana silikalĩ nĩyemetwe vyũ nĩ kwĩanĩĩsya wĩw'ano ũla wĩ vo kũkonĩa ilovia sya kaunti. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, ũla nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Mwandu Anne Waiguru, eweta kana vatialĩte mwai o ũmwe na mĩthenya ya kũtala mbanjeti nzaũ ya silikalĩ ĩsomwe, ateo kaunti itaĩte silikalĩ mbilioni mbee wa 94, ilovia ila magavana meũkũlya inenganwe mbee wa mbanjeti ĩsu kũsomwa nĩ kana mĩvango ĩla kaunti syavangĩĩe ĩvikĩĩe kwĩanĩĩw'a. Benjamin Mwaka na livoti ĩĩ. Budget ya silikalĩ ya mwaka wa 2023 kũvikĩa mwaka ũkĩte wa 2024 ĩvanĩĩe kũsomwa matukũ 15 ma mwai ũũ ũkĩte, na magavana meĩanĩa avinyĩĩe. Silikalĩ sya kaunti itaĩte silikalĩ nene silingi bilioni 94.35 kũka kũvikĩa oyu, ila itumĩte magavana maleanĩlwa nĩ nthĩ ũndũ meũthũkũma mwene nthĩ. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana, ngavana wa Kirinyaga, Mwandu Anne Waiguru. The financial year 2022-2023 is coming to a close in 1.5 months. Yet the National Treasury has not disbursed 94.35 billion to counties to facilitate implementation of county budgets. Despite the mutual agreement between the Council and National Treasury, the National Treasury is yet to disburse the pending equitable share to counties as resolved during the meeting held on 2nd May 2023. Currently, county governments are owed 94.35 billion. We urge the National Treasury to expedite the release of all pending monies owed to the counties as agreed in the framework. Ĩtina wa kĩkalo kya ũmũnthĩ kya magavana onthe, nzama ĩĩ nĩyeetĩkĩlana kũmũkony'a ĩsesonĩ yĩĩ ovisa mũnene wa kũlũnga na kũthũima budget ya silikalĩ, Mwandu Margaret Nyokang'o, kũtetheesya nthĩnĩ wa masaa 24 mokĩte ĩsesonĩ ya kũlekya mbesa ii ivikĩe kaunti vate na mĩkinangano na silikalĩ nene. The Council of Governors has engaged the Office of Controller of Budget on the delayed approval of county requisitions. To this effect, has agreed that the Office of Controller of Budget fast-track the approval processes for county requisitions within 24 hours. Katĩ wa syĩndũ ingĩ ila magavana meenda ĩngĩ ũtethyo wa silikalĩ nene kwa vakuvĩ nĩ walany'o wa kwaka makambuni manene kĩla kaunti, yaani industrial parks, ta nzĩa ĩmwe ya kũmanthĩa mũika mawĩa maingangĩ ndevenĩ ya kaunti. The financing of the aggregation and industrial parks will be jointly undertaken by the national government and county governments, while the counties will be the primary implementers. Kwĩanana na magavana, nĩ kana silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti na ũima wa mwene nthĩ nĩyĩendee kũkinyangĩa nthĩ na kwonzya ũiiti masivitalĩnĩ ma kaunti kwa kwĩkony'a ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ũseũvyo wa maovisi meũ manene mũvĩanĩ wa ũiiti, ũthũkũminĩ wa atetheesya ma ũiiti ndũanĩ, yaani CHPs, na kũendeea kũseũvya mĩao myeũ ya kũlũnga ũiiti ĩteũkony'a silikalĩ sya mĩtiũko na ila ũthũkũmi ũũ wĩ mokonĩ masyo. Most of the counties and our facilities have no drugs because we are stuck, because KEMSA, with what is happening there, does not have any supplies in stock. And therefore, we are also staring at a further crisis. Apart from having no monies, the counties have no drugs. The functions of health that are already devolved, when the national government, through the Ministry of Health, tries to implement the same using development partners that are funding the Ministry of Health, then that is clawback. Vilingi wa maũvoo kuma va mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Amemba ma ngwatanĩo ya Matuu Wendano ĩla yĩ Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩmatwaĩĩsye mĩatĩanĩo ya mũuo lelũnĩ wa kuma Tala kũthi Kĩsukĩonĩ na Oldonyo Sampuk, maiteta ta matekwĩthukĩĩw'a nesa nĩ Deputy County Commissioner wa Matũngũlũ nthĩnĩ wa thĩna ũla wĩkũmbĩlĩte itheka syoo ila mawetaa ta ithooetw'e nĩ atongoi moo. Maovisaa ma volisi nĩmalikĩlĩĩle na kũvalany'a mĩatĩanĩo ĩsu, vala ene nthĩ aa maineena na Mũtongoi TV maelesya kana mayĩsa ũsyoka ĩtina, na ethĩwa mayĩthukĩĩw'a maovisinĩ ma DCC nĩmekũendeea nginya yĩla meũvika ovisinĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Boni Mũtisya nũkũelesya. Amemba aya ma ngwatanĩo ya Wendano Matuu nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo yoo ya mũuo kuma lelũnĩ wa Tala kũthi Kĩsukĩonĩ Matũngũlũ, vala methĩwa maiteta mũno nĩ matambya ala methĩĩtwe mayoswa nĩ mũvea wa ũsesei kũmavata kũlika kwĩ malĩ yoo kĩthekanĩ kyoo. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, maiteta mũno nĩ ĩtambya ĩla yoswa nĩ maovisa ma volisi na kũmasiĩĩa kũlika mũũndanĩ woo kana kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩno ya mũuo. Atĩ, nĩnaseng'a mũno. Kĩveti kĩkũũ takwa ndiũmbwa tear gas. Madam DCC ũũ wa Matũngũlũ atũmanĩte, naitũ twĩendete mũũndanĩ witũ, twende tũkasisye mũũnda. No toombwa tear gas. Nĩkũlya silikalĩ, nĩ mũndũ ũvatawa mũũndanĩ kwake avatĩawa kĩ? Na nĩ ngalĩnĩ, naĩ twĩendete. Yu nĩũmbĩwa tear gas neeka ata? Ndinakima ngalĩ ya silikalĩ, tĩineka ũndũ. Ithyĩ twĩendete mũuo mũthei, nĩ kyaũ teeka? Ti kĩndũ tĩneeka kĩthũku. Na ethĩwa ĩteeka kĩndũ kĩthũku, tĩtavw'e na kyakwa atĩ ngĩmina. Silikalĩ ete imũli vaaya mũũndanĩ, nĩwe tĩenda tĩneene nake. Ala mateta mũno nĩ kwĩthĩwa mateũnewa ũthei wa kũlika kwĩ malĩ yoo maitũla mũtĩ ũvonge wa ũsesei Matũngũlũ. Maweta kana no nginya methĩwe na ĩvuso ya kũthengeea malĩ yoo ĩla mamanthie mo ene. Ũu ti vo mwĩso wa andũ kũtetheka. Nĩtũendete. Nĩ kĩndũ kĩthũku mũno aa mwaitũ makũĩte taa maikũnwa tear gas nĩ syana syoo ila maandĩkĩte asikalĩ. Na nyie ndina thĩna na asikalĩ asu nũndũ nĩsĩ manengetwe instructions. Atiie madam anengane instructions asya vaikalike andũ, nĩ suspect nĩwe, lakini no amanye twĩthi level ĩla ĩngĩ mpaka tũtie. Onemba tĩkatw'ĩka ndatĩka ya mwiso mpaka tĩi kwa mũsumbĩ witũ, President William Ruto, nĩvo tĩkathi. Ndia ninathelile kũũ. Yu menda volisi maeke mavata kũlika mũũndanĩ woo kana kũelesya mathĩna moo kwĩthĩwa mate na mĩvango wa kũlua nduuthĩ kana kwananga syĩndũ, na mĩvango yoo yonthe maitwaĩsya na mũuo kũĩkĩĩthya kana nĩmeew'ĩka. Wĩtũma asikalĩ nũkeũmbwa tear gas na atumĩa tũkũĩte ũũ nũndũ wa kyaũ? Na tĩiũkũlya malĩ ya mũndũ, tĩkũlya malĩ yitũ ĩla tatiĩwe na asee maitũ. Kana mwĩtũthĩny'a nũndũ tĩ ndiwa, tĩi na andũ ma ũtũtetea. Nenyu asikalĩ, mwĩ ma ũtũlinda. Nyona nzeng'ie mũno ĩ, ĩndĩ mũsikalĩ, mwĩtũtũmĩa naĩ nĩkĩ na mwĩ syana sitũ? O ta kala kambũmba tear gas ĩ. Na ko kau ĩ. Thĩna wa kũvatwa ũthei wa kũlika mũũndanĩ woo maweta kana nĩ kĩndũ kĩla kĩendee na ũmathĩny'a mũno. Ndeto ila DCC wa Matũngũlũ Evelyn Wekesa waeleana nasyo kũweta kana ti we mavatĩte kũlika mũũndanĩ woo, ĩndĩ nĩ ũtw'ĩo wa koti na ũla mo maĩlĩte kũatĩĩa. I don't think it is me who is restricting them to enter their land. It is the court. I, as as an administrator, I'm not above the law. The court order that is in effect is actually specific to the OCS Donyo Sabuk to enforce. And in this case, as a DC, I have my security team, of which when it comes to the issues of land and the issue of permits, actually that one is done by the OCS within the jurisdiction where the land is based. Vau nĩmaweta kana ethĩwa nĩ ũtw'ĩo wa koti ndwaĩle kweekĩa ũkalĩkonĩ ũmwe kana amwe ma amemba kwĩtĩkĩlwa kũlika mũũndanĩ ũyũ, na ala angĩ kũvatwa, ĩndĩ no nginya onthe methĩwe maatĩĩa mũamũlo wa koti kĩla mesĩ kota ve kĩndũ kĩendee na ũvithanywa. Andũ ma Matuu wenda noona angĩ nĩmasya kana DC nĩwe thĩna nũndũ wa mũũnda woo. Nĩnaendie ovisinĩ wa DC, tekala nthĩ, na asya nũndũ atũmaa asikalĩ nũndũ wa court order. Namwĩa anenge court order ĩla yaĩtye mũndũ wa wendano ndakalike mũũndanĩ. Asya ndĩvo, aema ũtũnenga. Ĩkũlyo yitũ yakwa yĩnaĩ atĩĩ, ve mũndũ ũmwe ũkũĩthĩsya mbũi mũũndanĩ, ve mũndũ ũnothie syĩndũ sitũ mũũndanĩ kĩthiinĩ, ve mũndũ wĩkĩte ũkũkũna syĩndũ mũũndanĩ, kwani ĩ court order ĩ, ko mbua ĩiw'a vaa ĩkaua vaa, ĩkaema ua vaa vangĩ. Wekesa ĩngĩ nĩwamenda maumye ũkũsĩ mwĩanĩu ethĩwa we nũkonetw'e na ũthoosya wa mũũnda kana kwĩtĩkĩlya mĩũnda kũtewa kwa nzĩa ila itaĩlĩte. Eweta kana no nginya vethĩwe na wonany'o mũseo kana mĩũnda yoo nĩvikĩe na ũtewa na nzĩa ila syo maendee na ũweta ite sya kwaĩla. They claim that as a chairperson of the Land Control Board Matungulu, I've transferred a lot of land belonging to Matuu Wendano. I don't know if I've transferred the land illegally or I've not, I've transferred the land without consulting the owners. But in this case, every land transaction that we conduct in Matungulu is actually on the annual schedule. It is dated and it has an annual schedule that runs from January to December. O ta ũu nĩmaweta kana maĩsa ũsyoka na ĩtina na nĩmeũthi maovisinĩ ma ĩũlũ kũĩkĩĩthya kana kĩo kyoo nĩkyeew'ĩka, vamwe na kũthengeea President William Ruto kũmethukĩĩsya thĩna woo. Ala mekũelesya kana ndwĩthĩĩte ũyĩthukĩĩw'a kwa ĩlungu ya saa. Ovisi wa Matungulu sub-county waema, ve ovisi wĩ ĩũlũ wa Matungulu sub-county. Nĩtĩũthi, tĩinoa nginya tĩsovika ovisinĩ wa the president. Nũndũ tĩendeea na kũũmĩa na kũnyama. Kwoou, Matuu Wendano members, nĩmũnanza kũienda nĩ CEO, and I will make sure your property is protected and well, well, well protected. Alea kwĩthukĩĩw'a Matungulu sub-county, twĩthi next level, ĩla nĩ county level, tũnona tũi kwa county commander. Na kĩndũ kĩĩ kĩna asikalĩ nĩ kĩthũku nũndũ nĩnoonie ona ngavana witũ ndakũnwa tear gas aikũlĩlya andũ wa kĩoo. Kwoou nĩtũi kwa county commander na kuma vau tĩthi kwa CS Interior. Nake aema ũtwĩthukĩĩsya tĩthi vaa kwa president. Ĩsu nĩ public office taĩle walk in na tũkakwata ũtethyo ũla tũkwenda. Nĩ ya Masakũ kuma Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nzama ya mbunge ya Senate ĩla ĩkwĩka ũkunĩkĩli syĩko sya Shakahola, kaunti ya Kilifi, kwĩ ũmũnthĩ nĩyatambũka kĩsionĩ kĩu kũmantha ũw'o wa syĩko isu ila ikũkonanw'a na mũtavany'a Paul Mackenzie na itiĩte andũ mbee wa 230 mate thayũ. Nzama ĩĩ ĩtongoew'e nĩ seneta wa Tana River, Danson Mbuya Mugatana, nĩyatambũka ovisinĩ wa ngavana wa Kilifi, Gideon Mung'aro, kũmanya matambya ala wosete ĩtina wa kĩko kĩĩ kumbũka. Mũandĩki witũ Angelina Musee ena livoti ĩĩ. Aineene ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Kilifi kavindanĩ kala mevikĩte kũneenanĩsya maũndũ meũkonĩa kĩko kya Shakahola, na vala mĩĩ mbee wa 230 ĩnavukũiwe kũvikĩĩa yuyu, Mungatana nĩwaumbũla kana nĩmeyũmbanĩtye kũvikĩĩa kĩla ũmwe na ũla ũkunĩkĩte nĩ kĩko kĩĩ, mevo ala manovoisw'e na ala manaisye endwa moo. Na sisi tunataka kuhimiza jambo moja, ya kwamba tunajaribu vile tutakavyoweza kujua ukweli wa mambo haya. Hawa watu waliokufa hawakufa bure. Kuna kitu ambacho kimefanyika hapa Kilifi, Shakahola, na tunataka kujua ukweli wa mambo ni wapi. Kwa hivyo leo tumeanza kuongea na gavana wetu wa hapa, na tunashukuru kwa information yote aliyotupatia. Mungatana na ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa komitii ĩĩ ya Senate na ĩla yĩendee na kũtwaĩsya ũkunĩkĩli wa kĩko kĩu kya Shakahola, nũkũweta kana nĩmakũĩkĩĩthya kana nĩmakomana na atongoi ma makanisa, maovisaa ma ũseseei, ene nthĩ ala manovoiswe vamwe na ala manaisye endwa moo kumana na kĩko kĩla kĩnaendeeie kĩsionĩ kĩu, nĩ kana kũsiĩĩa kĩko kya mũthemba ũũ kũkĩtĩka ĩngĩ mĩthenya yũkĩte. Tutaenda kukutana na vitengo vya usalama, tutaenda kukutana na wale victims, tutaenda kukutana na wale walianzisha kazi pamoja na Mackenzie, tutakutana na wale ambao ni walikuwa wanaomba pale. Tutapata mambo mengi, information hata kutoka kwa makanisa na viongozi wa makanisa ambao ni Wakristo wanaofanya kazi hii ya kuhubiri kama kawaida. Nĩwenda ene nthĩ mavikĩe kwĩthĩwa na ngwatanĩo na kũvikĩĩa kũlivoti kĩla mesĩ kũatĩanĩa na kĩko kĩu nĩ kana aki kwĩ mĩsyĩ ĩla endwa moo manatiwe nĩ thayũ ĩvikĩe kũkwatĩkana. Hivyo letu tunaomba wananchi wale watakaopata nafasi kuongea na sisi watupatie yote, kwa sababu sisi sio kama vitengo vya kiusalama, sisi ni watu ambao tunataka all the information. Na tunatafuta pia solution ya hii maneno. Hii vimefanyika, tutafanyaje ili siku ingine isiregelewe yaliyotendeka hapa Shakahola. Kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Kilifi, Gideon Mung'aro, nĩwakathĩa vanene ĩtambya ya komitii ĩĩ ya kũtwaĩsya ũkunĩkĩli aiweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ũw'o wa kĩko kya Shakahola nĩwamanyĩka, nĩ kana matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao mavikĩĩe kwoswa. Shukuru sana kamati ya Senate ikiongozwa na Mheshimiwa Mungatana. Tumejadiliana kwa kina na kuulizana ni nini hakikufanyika, ni gani kilifanyika, ni nini kilitufikisha hapo. Na nafikiri tumesaidiana kwa mawazo, na natumai kama alivyosema mwenyekiti, wakiendelea na vitengo vya usalama na wale wengine ambao wataendelea kuwahoji, tutaweza kupata kiini cha mambo yote ya Shakahola, kwa sababu sasa hii kama mnavyojua, Kilifi haijulikana mambo mengine, ni Shakahola tu. Tumesahau mambo ya utalii, tumesahau mambo zingine, sasa ni Shakahola. Mung'aro nũkũweta kana kĩko kĩĩ nĩkĩvalũkĩtye maũndũ ma ũtalii kauntinĩ ĩsu, vala wamenda ene nthĩ mavikĩĩe kwĩyumĩlya na kũkwatĩanĩa na komitii ĩĩ nĩ kana ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Na unajua, tunataka kuuliza raia pia, wale wanaogopa kwenda kwa polisi. Seneta ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo kamati yao ni rahisi nyinyi kutoa ujumbe ya yale mambo yote ambayo mnajua, mbali ya police station, kwa sababu sasa huko unaweza ambiwa ulijuaje, unaenda ukaanza kuogopa ogopa. Kwa kamati ya viongozi ni rahisi kutoa ujumbe, na nafikiri mimi nimeweza kuwasaidia na yale ambayo nimeyasikia toka hii mambo ijulikane, na hao wataendesha kutoka hapo. Kwa hiyo ndio la muhimu, na tunataka hii mambo, hii Mackenzie, kesi ya Mackenzie iwe tu imefanyika hapa Kilifi, isirudiwe, isifanyike tena Kenya nzima hii. Ĩseso ya kũvukũwa kwa mĩĩ kĩthekanĩ kya Shakahola nĩyĩnongamiswe kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩtano nĩ kana kũnenge mwanya kwĩ mĩĩ ĩla ĩnavukũiwe kwĩkĩwa ũthĩnzi. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya Jubilee David Murathe na mũandĩki mũnene Jeremiah Kioni nĩmavetangwa kyamanĩ kĩĩ ĩtina wa nzama ya mĩtuo kyamanĩ kĩu kumya ũtwi makuthũe kuma kyamanĩ na livoti ĩsu kwĩtĩkĩlwa nĩ nzama nene ya kyama kĩu. Kyama kĩĩ kĩthĩĩtwe kĩaanĩkĩte kũndũ kwĩlĩ, ngalĩko ĩmwe ĩtongoew'e nĩ Jeremiah Kioni na ĩngĩ nĩ Kanini Kega ũla ũnanyuviwe ta we mũandĩki mũnene nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũnatwaĩĩw'e Nakuru na kũtuma aingĩ mambĩĩa kũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto kwa kwenda kwosa kyama kĩĩ, na vala Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta nake ũnang'uthũlilwe ũtongoinĩ wakyo nĩ Mwandu Sabina Chege. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Go ahead to convene a meeting on Monday, it will just be assumed that it's just another political rally. Mũnini wa mwene kĩvĩla kyamanĩ kya Jubilee David Murathe, o ũndũ ũmwe na mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ kya Jubilee Jeremiah Kioni, nĩ makuthũa kuma ũtongoinĩ wa kyama kĩĩ kya Jubilee. Ũu nĩ kwĩanana na valũa ũla wasomwa nĩ mũmbunge wa mbunge ya umĩlonĩ wa sua Wenda Iyala, Kanini Kega, kavindanĩ kala meetha na kĩkalo na andĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ. We have accordingly resolved to adopt the findings of TNDC as follows. One, that is a complaint of 2023 Jubilee Party versus Honorable Jeremiah Kioni. The second complaint of 2023, that is Jubilee Party versus Honorable David Murathe. The charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. Kwĩanana na Kanini Kega nĩ kana nzama ya kũkunĩkĩla mĩtuo kyamanĩ kĩĩ, Wenda National Disciplinary Committee, nĩmakwatisye aa elĩ na mavĩtyo ma kũthi ũtee na mĩao ya kyama, o ũndũ ũmwe na kũkosa ndaĩa kũla kwĩ amemba ma kyama kĩĩ. The committee found that Honorable Kioni is guilty of the following charges. A, gross misconduct. Article 14(3)(1)(1) provides that lack of respect for organs of the party is indiscipline. No organ of the party was spared by the member in this disregard. Two, he lacked respect for the party organs. The charged member, by assuming duties which are clear and expressly the express provision vested upon other organs and officials of the party. C, he failed and neglected to carry out his duties as directed by the party. The member failed to call a NEC meeting as expected of his duties under this constitution. Kĩĩ kĩũkaa mĩthenya ĩlĩ mbee wa ũmbano ũla ũneeũnetw'a nĩ President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, Wenda National Delegates Convention, NDC, nĩ kenda kũtangĩĩa kaũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa kyamanĩ kĩĩ, vala kwĩanana na Kega, ũmbano ũũ yu ta wavĩĩwa vaasa na ngalĩko ya Kioni ĩina vinya wa kwĩtya ũmbano ta ũũ ĩngĩ. That the members of our party be notified of the IDRC ruling that has stayed the SNDC that had been conveyed or convened by His Excellency Uhuru Kenyatta for the 22nd May 2023. So in fact, it means that there will be no special NDC on Monday. The party will advise our members on the date of the special National Delegates Convention after finalization of the dispute which is pending hearing and determination before IDRC. Kyama kĩĩ kya Jubilee na kĩla mũtongoi wakyo wĩthĩĩtwe e President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta kĩthĩĩtwe kĩikũsĩĩa kũlea kwĩeleanwa kwa ĩvinda, vala ambunge amwe matilĩkanile ĩtina wa ũsakũani mũnene na kũlika ngalĩko ya silikalĩ, vala ona ĩtina wa kwĩtha kyama kĩĩ kĩnene nthĩnĩ wa Azimio ũsakũaninĩ mũvĩtu, ngalĩko ya Kioni na Murathe methĩĩtwe mailũlũmĩĩlya kana mo me o nthĩnĩ wa ngalĩko ya ũlei. Yu metho onthe melekelw'e kũlilya kana yo ũmbano ũla ũneeũnetw'e nĩ President ũthyũmũe wĩa wa kwambĩlĩlya ũũ ũkĩte kana ũkatwaĩw'a o ũndũ ũnavangĩthĩtw'e. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu ma ngusanĩsyo sya kyama kya Jubilee, twamba ũthyũmũa vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Nĩwe. Nũendee na ũmantha experience mbailu ndunianĩ ya kĩsomo kya yunivasiti ya Kĩklĩsto? Kũnanga ngoo, Kemu Career and Open Day yĩ vaa kwondũ waku, Kemu University, Nairobi Campus. Andĩka vandũ na ũikulula Wakatano ũũ wa matukũ 19, mwei ũũ wa katano, kwambĩĩa saa 3 sya kĩokonĩ nginya saa 10 sya mũthenya. Mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ nĩ Doctor Brighton Ochieng, ũla wasomea sukulunĩ ũũ wa Kemu na ũla nĩwe mũũngamĩi mũnene wa kambuni ya Promasida Kenya. Kwĩyandĩkĩthya kwa vau kwa vau kũkeethĩwa vo sua ũsu. Kemu, the future is here. The Agricultural Society of Kenya, kana ASK, kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla ũvonge wa Masaku ũthokya we mwĩkali wa kaunti ya Masaku, vamwe na kaunti ila ithengeanĩe na Kenya kwa ũthanthau nthĩnĩ wa mawonany'o kĩvathũkany'o. Mawonany'o aa makatwaiwe kĩwanzanĩ kya The Machakos Showground kwambĩĩa Wakatatũ wa matukũ 7 nginya Wathanthatũ wa matukũ 10, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Ene ianda mbee wa 150 kuma sectors kĩvathũkany'o ta ũĩmi, ũseũvya wa syĩndũ kana manufacturing, nyũmba kana housing, viasala nini na ila siendee na kũkĩla, maũndũ ma vengi, mĩvĩa ya wanda na ene, hospitality, kĩsomo, vamwe na wonany'o wa maũndũ angĩ ma ũtũĩka wa matukũ aa. Ene ianda nthĩnĩ wa mawonany'o asu mekwatĩw'a kwĩyandĩkĩthya kũvikĩa Wakelĩ wa matukũ 6, mwai wa thanthatũ mwakanĩ ũũ wa 2023. Kwa kwĩyandĩkĩthya mĩtandaonĩ, lika nthĩnĩ wa website ya mũvĩa ũsu ĩla nĩ www.ask.co.ke kana machakos@ask.co.ke, kana ũkũne simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0714158954. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Minista mũveani wa kĩsomo kaunti ya Makueni, Elizabeth Moli, nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti ya Makueni nũkwata mbau amanyĩw'a ala maminĩte kĩlasi kya Form 4 kwĩsĩla mawalany'o me kĩvathũkany'o meũkũnĩa kĩsomo na kũkĩlya inengo. Muli aneena ũu kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kĩsomo sukulunĩ wa eĩtu wa Mwaani, o tondũ mwandĩki witũ Caleb Kyalo ũkũelesya. Kyathĩnĩ kya kũnengane mĩthĩnzĩo sukulunĩ wa eĩtu wa Mwaani, minista mũveanĩ wa kĩsomo na maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye kana ICT akĩtambũa sukulu ũũ wa eĩtu kwondũ wa vitii nthĩnĩ wa kĩsomo na mathaũ ma drama, nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti wĩ savalĩnĩ kũkwata mbau amanyĩw'a ala mena inengo syĩ kĩvathũkany'o. Kando na kũnengane bursary kwondũ wa kĩsomo, minista ũũ nĩwaweta kana amanyĩw'a ala mena inengo mena mwanya wa kũtũmĩa kĩtuo kya Ajiri Centre kĩla kĩ Green Space mũsyĩnĩ wa Wote kũkwata mbau inengo syoo. Ajiri Centre ĩno yĩna opportunities mbingĩ sya youth maitũ. Twĩna fully equipped music studio vala tũkwĩa youth maitũ na syana sitũ syonthe ila syĩna talent fulani mbee ta Mwaani. Mwaani nĩmaĩle kũka maka record one of their good shairis. Tũkama record na twĩmatũmĩa nũndũ nĩmesĩ kũ advertise syĩndũ. Tũnaĩ namo na Safaricom na matũsomea shairi nzeo ila ĩtonya kũtũmĩwa nĩ Safaricom kũ advertise Makueni County app. Ajiri Centre ĩno nĩ open to all na nĩ free. Kwoou mwana youth witũ w'onthe kauntinĩ ĩno yitũ ethe ena the freedom to walk in. We have very good computers, twĩna computers nzeo na twĩna music studio nzeo. Tũthũkũmĩte maũndũ aa monthe tũtongoew'e nĩ governor witũ, His Excellency Mutula Kilonzo Junior, ũla waasya katika vision yake ena woni wa kwĩka nesa na ũlũngalu. Ũtongoi wa Mwaani Girls ungu wa Principal Joan Mushina na mwene kĩvĩla wa kamitii ya sukulu ĩsu, Mister Kitema, nĩmaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ wa kaunti kũkwatĩanĩa namo kũmatetheesya nthĩnĩ wa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o na mũno mũno nthĩnĩ wa mĩradi ya maendeeo sukulunĩ ũũ. And we have had discussions with the county government, of course, as you can see, we have the county executive committee members in charge of education and also gender here, the chief officer, the county director of education. And these are very critical players in the success of a school, all right, because we must all be seen to pull in one direction. So from the onset, when we came to this school, of course, we had the intent to change, you know, the school, the image. More importantly, to ensure that at least all the stakeholders that are involved are happy about what we are doing here. Sukulu wa Mwaani Girls ũnaũngye namba 2 ĩtina wa Makueni Boys, sub-county ya Makueni mũtianinĩ wa KCSE, na ĩngĩ wookĩlya vendela wa Makueni mathaũnĩ ma drama kĩwango kya national, ala manaĩ mũsyĩnĩ wa Mombasa mwai mũthelu. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo, Makueni. Asyai ala amanyĩw'a moo mamina kĩlasi kya Form 4 na makosa ĩvuso ya kũlika imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ nĩmathuthw'a kũmanthĩa amanyĩw'a aa myanya imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi nĩ kana makwate ũtũĩka ũtuma makwata mawĩa kana kwĩyĩandĩka nomo ene. Ũu waneenwa nĩ mũsomi na mũtai wa maũndũ ma ũkwati, Doctor Maurice Wambua, ũla aineena ĩtina wa kũvika kyathĩnĩ kya kũmatuva amanyĩw'a na alimũ sukulunĩ wa eĩtu wa Kasue, ũla wĩ Kibwezi, kaũntĩ ya Makueni, waweta yĩĩ ta ĩtambya yĩla yĩkũkĩlya maendeeo isionĩ ila itiĩtwe na ĩtina. Ken Mũlinge nũkũelesya. Doctor Maurice Wambua, ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama ya BOM ya kũtoeesya sukulu ũũ wa eĩtu wa Kasue Girls ũla wĩ Kibwezi nĩ kaũntĩnĩ ya Makueni, nĩwendaa asyai kũeka kũkusa ngoo ĩla amanyĩw'a moo maema kũkwata ĩvuso ya kwĩyĩũnga na imanyĩsyo sya ĩũlũ sya yunivasĩtĩ ĩtina wa kũmina kĩsomo kyoo kya sekondalĩ. Vaa imeenda kũmamanthĩa ĩvuso imanyĩsyonĩ sya kĩũvundi kũkwata ũtũĩka wa kwĩka maũndũ me kĩvathũkany'o. Syana syonthe syĩthe syĩsĩ kana kũsoma na kũkwata kũthi university ti yo the ultimate outcome. Ona andũ, mũndũ w'onthe ũla ũtanathi university bado e kyaũ, e faida na ve maũndũ ũtonya kwĩka. Na asyai maekũkw'a ngoo masomethya kana kothe mũndũ ũtete kĩtheka kyake na kana kĩlĩ ũthi university, ĩu akw'a ngoo vyũ. Wĩthĩa asyai tondũ nũnaemie ũthi university, ĩkala wili aiye, kĩla, kũthi university ti kw'o kĩla kĩndũ kyonthe. Kwoou kyu kyatuma twosa ĩtambya tũmanthĩe syana syonthe sya Kasue ila ineekie mũtiani wa last year, tũimanthĩe placement. Kumana na ĩtambya yĩĩ, Doctor Wambua aiweta kĩĩ ta kĩkũkĩlya iwango sya isomo isionĩ ila itiĩtwe ĩtina na isio ii kũkwata ĩvuso ya kũkwata maendeeo. Yes, maandĩko very diploma mesyoka nĩmakwata vandũ vatonya kũandĩkwa. Na masyoka ma advancing. Asu maendie, meũthi KMTC kwĩka nursing, methi meke nursing, na maitw'ĩka nurses katika hospitali sitũ, matw'ĩke clinical officers katika hospitali sitũ, na maitw'ĩka lab technicians katika mindo, ka hospitali sitũ. Wĩsĩthĩa syĩndũ syonthe, machine ila syũtũmĩka sivitalĩ, itanda ila syĩkwananga, nĩmo meũseũvya. No ũsu no wĩa, ti wĩa w'onthe, ti kwĩsa ũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Ona kũthũkũma vu sivitalĩ kũseũvya machine isu na kũi maintain, ũsu bado no wĩa. Na yu that is a very big achievement kwa this community. Na twenda kwĩka ũu for the next 5 years, tũisye vala tũtia community ĩno yĩ, to make sure kana at least 100% ya andũ ala onthe meka Form 4, onthe nĩ ma transit to colleges, universities and other tertiary institutions. Doctor Wambua ĩngĩ aiweta kumana na ũtũĩka wa imanyĩsyo sya kĩũvundi amanyĩw'a aa ta makethĩawa na ũtonyi wa kwambĩĩsya mawĩa moo nomo ene, mawĩa ala mena ũtonyi wa kũmokĩlya ũkwati, no ĩngĩ kũandĩka andũ angĩ me kĩvathũkany'o. Nĩwĩsĩ wamina kwĩka course ii technical syonthe, syonthe, ona ũkasoma kyo, ona ũkathi KMTC, ũkeka lab science, no ĩthĩa wĩna certificate na wĩna license of practice. Ũvingũa kĩliniki kyaku, ũkekĩa private lab, ũkambĩa ũthima andũ lab. Alternatively, wetha wathi technical college, ũkasoma plumbing, ũkasoma ũvundi, ũkasoma kyaũ, nĩwambĩa we mwene kwĩka ata? Kwĩyĩandĩka. Na no wĩyĩandĩka ũkavingũa your own businesses. No wĩthĩa ũendee nesa. As opposed to mũndũ ona ũendete university akasoma education. Ũiso twĩka no ũandĩka nĩ silikalĩ wĩkala myaka mingĩ. Kana ũiso twĩka no ũvingũa sukulu yaku, it requires a lot of income. Lakini kwambĩa kũplumba, kwambĩa kwĩka ata, ndũ need income yoyote. Kwambĩa mwako ndũ need income yoyote. Wĩthĩa the income nĩ very minimal. Ũkĩa ũũ ũikwatwa mbau nĩ mũnene wa ngwatanĩo ya asyai sukulunĩ ũũ wa eĩtu wa Kasue Girls, Thomas Mwoki. Mavika ũmũkwata mbau nĩ kana wĩse kwĩthĩa syana sitũ syonthe twĩ na 100 transition ya syana ila siũmina Form 4, nĩ kana syĩthĩwe na myanya ya kũthi ma colleges, wĩse kwĩthĩa nĩmasoma na nĩmeethĩwa na career in life. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa eĩtu wa Kasue Girls ũla wĩ Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge. Ene nthĩ ma sub-location ya Kanya, ĩla yĩ Kyome Thana Ward, Mwingi ũthũlonĩ wa sua, nĩmakĩie mũnini wa kivu ovisi ĩtina wa kwĩthĩwa aikomboa ovisi kwa myaka mingĩ sokonĩ. Aineena ĩtina wa kũvingũa kwa ovisi ũsu, mũnini ũũ wa kivu, Joseph Mutua, nĩwakathĩĩa ĩtambya ya ene nthĩ asu kwa kũka vamwe na kwaka ovisi ũsu, ũla ũkuie kĩmanza kya vakuvĩ silingi 250,000. Mwandĩki witũ Lina Mũsangi nũkũelesya. Neena na kameme ka ĩtina wa kũlika ovisinĩ ũũ mweũ na ũla waakiwe nĩ kamiti ka maendeeo kĩsionĩ kya Kanya, wodinĩ ya Kyome Thana nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua. Mũnini ũũ wa kivu nĩwatũngĩe ndũa ĩĩ mũvea kyathĩnĩ kya kũmwĩkĩa ngovia na kĩla kĩtongoeswe nĩ mũnini wa county commissioner sub-county ya Miwani, Jamal Mahamud Haji. Sio nakiwe nĩ community, is a community initiated project, na ĩla ĩna implementiwe nĩ sub-locational development committee ya Kanya sub-location. Nĩ kamiti nakũnie wĩa ũnaĩ mũnene mũno na ĩvinda ĩnini mũno ĩvyũ ya 1 year. Nĩende kwasya maana ma kwaka ovisi nĩ kwĩthĩwa twĩna ovisi, na maovisi aa twĩthaa mo ma silikalĩ nĩmo twiaa notification sya syana ila syasyawa. Nĩkw'o twiaa notification sya ikw'ũ na government records. Community yona nĩ challenge kwĩtha yũkomboa ovisi. Vamwe na kwĩtha nĩ expensive, nĩ visa nzũku mũno ũkomboa ovisi, na Ngai atũnenge mumo na atũnenge ũtethyo, twethĩa tũnaka ovisi ũũ kwa ĩvinda ĩla ĩkuvĩ vyũ. Ndũngĩe mũvea kamiti kala kanendeesye wĩoo, nĩkwĩtha nĩkanethĩwe na ĩvinda ĩseo, kainatũnenga ĩvinda yũmũ, kayenda kũya mbesa sya andũ, na ngwasya ala metha me community nĩkwenda kwona ũndũ project ikũnawa sya community. No maumye mwanya moke ũtembea Kanya sub-location, makomanĩa kamiti kaano, na masome kana mekĩle twa benchmarking ũndũ project sya community syaĩle ũkũnwa. O ta ũu nĩwakũlya ene nthĩ maendee na ũthũkũma me mũamba na ũtongoi kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũendeea kũlũlũmĩĩlya mũuo, akwongela kana nũkwĩkĩĩthya maendeeo kĩvathũkany'o nĩmatwaĩsw'a kĩsionĩ kĩĩ. Maovisi ma silikalĩ na athũkũmi ma silikalĩ mekĩtwe vu nĩ kanda wĩthĩe ũkaripotĩa maũndũ ala ũkwenda. Weethĩwa na thĩna, wĩthĩe wonie ũndũ mũthũku, please, ndũkekale naw'o. Ngũnĩe simũ, manza mũtũi, tavya mũndũ wa nyumba kumi. Nakwa ngũmwatha kana wa ripoti, tũkaatĩĩa kĩndũ kĩu mpaka tũithĩe twakwata ũsũngĩo wakyo kwa ĩvinda kĩla ĩkuvĩ zaidi tũtonya kwĩtha nayo. As we speak, tũkwenda nursery ya vandũ vetawa kwa Mvuta. Syana sitũ syausya nursery, na tũkwĩtha na class kya ECD. So, kamiti kakwa itwanenia ko tũkwambĩĩa we twasya, this will be the first one. Nayo tũkethima nayo twone kana really are we serious. So, nenda kwasya from here, tũmanze nursery, tũmanze secondary school, even as we speak, ve mũng'endo tũũseũvya na Africa Standard Foundation, wĩtawa Command Drift, ũla tũendee na kwaka. Na nĩtũkũlĩtye atũi monthe me 11 ma Kanya sub-location. Kĩla mũtũi ethe na kamati ka maendeeo. Nĩ kenda silikalĩ ĩkũna maũndũ ala manene, naitũ ta andũ tũkonae ala maũndũ manini. DCC wa kĩsio kĩĩ nake nĩwamakathĩĩe ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ ũkũlya ene nthĩ ma isio ingĩ mose ii ta ngelekany'o nĩ kenda kwaĩlya isio syoo kwĩsĩla atongoinĩ moo. Kwa hivyo, mi ningepatia ikuwe changamoto kwa wale viongozi, wale machifu wengine. MCA wa wodi ĩĩ, Alphonse Mũkoye Mũsimi, nĩwaweta kana maovisi maingĩ kĩsionĩ kĩĩ ta makĩtwe nĩ ngwatanĩo ya ene nthĩ. This community is very, very active. Kutoka wakati wa ukoloni, hata maofisi mingi unaona huko Migwani, shule ya Migwani na shule nyingi tulijenga na pesa ya kutoa huku wakati tulikuwa tunaungana. Hii location ilitoka kwa Thitani location. Tukiwa tunashikana na Ngutani, tulikuwa tunashikana na Wenziei, tukiwa tunashikana na Dhana Nzau, tukiwa tunashikana hata na Ngongoni na Nzawa, yote tulikuwanga location moja ya Thitani. Na tulifanya hiyo maendeleo yote unaona. Amwe ma amemba ma kamiti kaa ka maendeeo monena na kameme kaa nĩmawete ta ũũ. Ovisi ũũ twakĩte na ũnengwa syĩndũ nĩ andũ, materials like cement, mabati, mbwaũ, na sinakĩtie kumw'a na andũ. Mbesa ila tũnaumisye ithyĩ ta andũ, tũnauie ĩ plot, nĩ kenda twooka twaaka nasyo, na nosyo tũnaĩvaa mavundi nasyo. Na kwa ũkuvĩ nĩtũnatũmĩie silingi karibu almost 250,000. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ nũseo kwona ene nthĩ mayũka vamwe na kwĩka maũndũ ma maendeeo mate kweteela silikalĩ na kũmĩĩa kĩla ĩvinda ĩmatetheesye. Kwa maũvoo asu, twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha watambania naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Tũikwendeea kwĩyoo kĩseo na weekend ya kwaĩla. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.